Tedis i bas panggung kalimbubu si ngalo perkempun. Jadi, rikut res kata tenah si enggo iseh man kami, i bas kam nari, terlebih man bandu anak beru kami, bere-bere kami, sukut Sinuraya. Enda kami enggo reh, enggo seh ngatakenca meriah ukur kami, i bas kami ndahi, i bas kam nggalari utang adat ku kami kerna kempu. Jadi, ning kami selamat man bandu, man bere-bere kami, kam duana si dilaki ras si diberu, sukut Sinuraya mergana, jenari adi enggo dalankenndu sada tanggung jawabndu, enggo sehkenndu utang peradaten kerna anak i bas tengah-tengah jabu, enggo kam si mpejabukenca, je maka reh sehat-sehatna kam duana. Jadi, tujuken kami langsung man bandu kempu kami, si dilaki ras si diberu. Selamat i bas kam enggo nggalari utang adat enda kempu. Bage pe ras si diberu, i bas jenda nari ku pudi, maka kam enggo lit i bas tersurat i bas peradaten i ja bas dahin-dahin kami kari bulangndu lah ningku, enggo lit je tanggung jawabndu. Em cakap si pesan si banci si kusehken i bas perjumpan enda. Aku pe labo gedang ngerana, kataku enda kata tambahan. Enda arah. Iya. Tuhan denga ita i bas kesehatan. Man bandu anak kami, enggo gia ndekah kam erjabu nakku, enggo aloken kami ndai tukurndu, bagenda nge kap Dibata si mehulina. E makana adi kuperbesiah kam pagi nakku, sungkuni mamakndu, ja rumah kami kerina bibindu. Aku pe labo gedang ngerana, bujur. Iya, tentuna. Iya. Em kap kembarna ras Milala. Rikut-ikut kam terus ku singalo ciken tua. Iya, sitik pebeteh. Iya, terus ku puang kalimbubu. Sitepu sehken duahndu kerina. Man kam kalimbubu kami, ola lebe kam kundul. Aloindu kari lebe, ampunndu cakap kalimbubunta terus ku puang. Andu ya. Gelah rezeki. Ia, kuakap Pencawan mergana. Ai pakenda kita, ai gelahna sialoi kera siampu ranan kalimbubunta barinda. Ia, pakenda kam segelah siampu. Apai kita si baba luah, ai enggo banci endesken luah. Banci, banci, ia, banci. Adi sukut. Ia. Ai Sinuraya mergana, Brahmana mergana, tedis denga ka. Ia. Bas kesempaten enda adi lit denga luah, mari sisehken, ntah lit ketadi tengah pe je denga kerina. Enggo belaskenndu. Jenda kari man bandu kam kalimbubu kami, Sinuraya mergana. Lenga kam kundul, itambahi kami kari anak berundu Sinuraya mergana, janah iendesken kami kari luah kami nandangi kam Sinuraya mergana. Je kari makana i bas acaranta enda enggo selesai. E kari seterusna ka. Bas kam kerina kalimbubu, kita nari nca sukut mbereken luah, enggo berek benaken kerna ngampu cakap kalimbubunta terus ku puang. Benaken. Perpulungen si meriah ukur. Pertama lebe, mbue siataken bujur man Tuhan. Si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, emkap si tergelar kalimbubu Singalo Ulu Emas ras temanndu sendalanen kerina. Si nihamati kami, kam kerina puang kalimbubu kami si tergelar Singalo Ciken-ciken. Bage pe puang ni puang kami, arah kalimbubu kami Sinuraya mergana ras temanna sendalanen kerina, emkap Singalo Bere, perkempun, perbibin, la ketadingen kalimbubu sipemeren. Bas si enda kalimbubu kami, bas penenahken kami kerina keluarga besar Pencawan mergana, terlebih-lebih man senina kami Tomi, bage pe impal kami beru Sinuraya, terlebih-lebih man nande kami beru Karo. Kalimbubu kami, bas penenahken kami kam kerina, enggo cidahkenndu kekelengenndu man kami. Jadi bas si enda kami la beluh semekah. Apai kata arah lebe, apai kata arah pudi. Saja ngenca ertoto kami kerina, keluarga besar Pencawan mergana, baik sipemeren kami, siparibanen kami, bage pe sipengalon kami. Gelah untuk ke depanna sehat-sehat kita kerina, murah rejeki, kai nisura gelah ngayu pagi Dibata. Jadi bagem Tomi ras impalta kena, aminna lit pagi ertenah kalimbubunta, baik bas Langkat enda bage pe Tanah Karo. Kuakap la pe kukataken, kuakap enggo angkam Tomi. Oh. Sesekalin kuperbesi ka kena ku Limang. Jah pe melalang sembuyak teres kalimbubunta. Terlebih-lebih man mama ras mami me sada perbesi tading. Kami surang jumpa jah. Jadi bagem kalimbubu kami, sekali nari kataken kami, melala bujur. Kata terakhir, mejuah-juah kita kerina, bas nggalari utang peradaten secara kalak Karo, endam sada sisi keberhasilan si tertunda menurut adat kalak Karo. Jadi bas peradaten kalak Karo, enda enggo impas. Jadi beban mental secara peradaten, bas Tomi enggo salangsai. Jadi, bas waktu sada enda pe dih rejekita, enggo ka sigalari utang adat man kalimbubunta, kuakap sada sisi reh tambahna rejekita kerina, terlebih-lebih man kalimbubunta kerina, apai pe darat nobah. Jadi, ari Selasa tiga Binanga, ari Jumat tiga Lau Balang, sendah kita ngerana-ngerana, pagi enggo turah ateta malem. Kataku enda kata tambahen, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kita i bas mejuah-juah, i bas pengkawali Tuhan. Si niamati kami, kam kalimbubu kami, Sinuraya mergana ras temanndu sedalanen kerina, bage pe puang kalimbubu kami, seh puang ni puang kami, kam kerina, apai pe kam la erndobah. I jenda, bujur ikataken kami man bandu kerina, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, bage pe puang ni puang kami. I ja i bas perjabun anak kekelengen kami, i bas wari si sendah, idah kami tampak kal kam kerina, la teridah kepe bapa i tengah jabu lanai rumah. Terbeluh kal kam nutup-nutupi kekurangen kami i bas keluarga Pencawan mergana. E maka melala kataken kami bujur man bandu kerina. Dibata ersemulih kerina i bas kerehenndu, i bas wari si sendah, ertoto kami, sehat mejuah-juah kami jenda nari ku lebe, simpar rejeki bere Dibata ku tengah jabundu sekalak-sekalak. Aku la gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Iya, apai denga kam si nambahi? Kami ngerana anak beru Sinuraya ras kalimbubu kami, Karo mergana. Rikut ras temanndu sedalanen, bage pe puang ni puang kami si pulung denga kita jenda. Enda radu tedis kami ras Pencawan mergana, selaku anak beru Sinuraya. Ngataken bujur man bandu arah kerina keleng atendu si enggo simpar idah kami. Mama impal, mami nina turangku, selaku anak beru si ngaturken dahin tengah-tengah jabundu, melala kekurangen kami. E maka ula sangkut ukurndu impal, em dalanndu terbeluh, mbimbing ras ngajari kami selaku kami anak berundu, gelah i bas wari-wari si reh, rikut ras Pencawan mergana, banci pagi kami tampak i tengah-tengah jabundu. I bas wari sendah nggejap kami, maka i bas kekurangen kami, bage min ndai ban anak beru kami atendu, tapi teh kami nge situhuna, la kami mampu, enda me kebeluhen kami, e maka em dalanndu terbeluh, guna mbimbing kami kerina. Jenari erbelas kami sitik man permen kami, beru Sembiring. Beru Sembiring ras anak kami Pencawan mergana. Ja kin de Tomi da. Tomi. Oh, beru Sinuraya. Tomi, enda enggo persadakenndu taneh Karo ras Tembung. Luar biasa situhuna me kin. Tembung kelahiren beru Sinuraya permen kami. E maka seh ia gundari enggo taneh Perbesi. E danu taneh Perbesi, Perbesi nari pe reh anak beru. Anak beru Sinuraya enda. E maka peranan penting man bandu, ola pagi sempat Sinuraya ras si Tembung nari bedakenndu. Enda perlu isingetken kami man bandu selaku kam anak kami. Sebab kami enda danu enggo metua. Melala denga dahin-dahin kalimbubu enda. Katawari ndigan ia ertenah, mis singetkenndu man beru Sinuraya. Adi lenga dung dahin la banci kam mulih. Adi kami enggo metua orang tua, kai si lenga dung tengah-tengah jabu Sinuraya mergana bage pe si Tembung, ja pagi la kerindu, arihken man kami bapandu. E maka ning kami, selamat permen, selamat anakku, i bas kam ndungi adat, Dibata si masu-masu geluhndu. Adi nduari enggo jumpa kam si nangkih mayang, jumpa ka pagi si nutu cimpa. Enda me toto kami, selaku kami anak beru Sinuraya temanndu sedalanen. Nterem kami jenda tedis, peganci kami erbelas. Enda, nande Karo. Nandai. Jadi dah kam bas enda, tandai-tandaindu kami mama gelahna tehndu pagin. Jadi bas enda ning kami man bandu mama lebe, selamat i bas kam pejabuken impal kami beru Sinuraya. Sehat ras mejuah-juah kam. Jenda nari terus ku pudi gelahna agi-agi kami pepagi impal kami, banci bandu bagenda terjilen, lebih terjilen i bas enda nari. Jadi bas enda ning kami man bandu mama, selamat ras ningen mejuah-juah, sehat. Merih manuk ni asuh buah pagi ni suandu mama. Bujur. Jadi man bandu pe, impal kami ras senina kami. Impal senina kami, i ja kam enggo ndungi peradaten i bas wari si sendah. Ning kami, kelengi jabu. Terlebih enggo ka jumpa kerna si nangkih mayang, ma bage? Jadi tading si nutu cimpa. Jadi bas enda, em, kelengi ulihndu ncari, kelengi impal kami, terlebih kelengi nande. Bagem kuakap erkiteken nande ia nari sekalak. Jadi, tanggung jawabndu. Jadi bagem kuakap ning kami man kam pe bibi, selamat kam pejabuken ndungi kerja senina kami Tomi. Gelahna kam pe sehat-sehat mejuah-juah. Merih manuk ni asuhindu buah page ka pagi ni suandu. Bujur, enda me kata bas kami anak beru tua, i bas kuta Namukur enda, Kecamatan Sungai Binge. Bujur ras mejuah-juah. Man bandu kam, kalimbubu kami Sinuraya mergana, bage pe man turangku kami kerina, bage pe permen kami. I jenda, selamat ning kami man bandu, kalimbubu Sinuraya mergana. E nambah enggo kepeken permen kami i tengah-tengah jabundu i bas paksa enda. Kami pe anak berundu kerina meriah ukur kami i bas kam jabuken permen kami enda. E makana ertoto kami man Dibata, gelahna kam duana ras turangku kami sehat ras mejuah-juah, ning kami. Bujur. bujur man Tuhan, karena sekejap maka lias ras perkuah atena nge si ngarak-ngarak kita, maka seh paksa enda pe enggo ka banci erdalan acara demi acara seh ku keraben wari enda. Jadi jenda ning kami erbelas kami, tua, sehat-sehat kam, bage pe permen kami, Tommy, sehat-sehat kam ya anakku, bage pe ras permen kami, i ja i bas wari sendah enda enggo idungi kerna peradaten, bage pe. Ue. Sentabi kami, ning kami, i jenda man kalimbubu kami kerina puang ni puang, kerna kalimbubu kami Sinuraya, ras temanndu sada dalan kerina, selamat kam turang, i bas enggo ning kami pejabuken anak si enggo mbelin, jumpa enggo mbelin ma bage ia. Jadi ertambah-tambah kerna kesehatenndu pe ras eda kami kerina, sehat-sehat kita kerina ku lebena, janah jumpa ka kita pagi i bas kerja si muli. Enda me kuakap si banci belasken kami i bas kesempaten enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Si kelengi kami, kam kerina, anak beru kami, galah gedang kami, kuda dalan kami. Gejap kal nge kami i bas kinilatihenndu e kerina. I ja bas mbenaken, ncakapken dahin enda pe, enggo me tuhu-tuhu bergumul kal kam, tuhu-tuhu latih nge kapndu. Las la tampi las, udan la tampi udan, igengkenndu nge. Segelah uga maka sikap, uga maka payo dahin kalimbubuku e. Bage me atendu, e maka ipala-palaindu me. Reh nina ka ngah ndai, Bapa Epi, melala nge kekurangen kami, melala nge kelepaken kami. Bage me nina, nggejap kal kami. Labo lit kelepakenndu, la lit kekurangenndu, anak beru kami. Terus pe kam anak beru menteri kami, anak beru si ngukuri kami. Jadi kal ate kami, malem kal ate kami, i bas pengorbanenndu, i bas kam ngepkep-ngepkep kami, kalimbubundu, i bas pesikapken, petunggungken kerja kami enda, i bas nggalari utang adat anak kekelengen kami ras bebere kami, Pincawan ras beru Sinuraya. Enda la kami lupa ertoto man Tuhan. Segelah Dibatalah si mereken kejuah-juahen, kesangapen, rejeki simpar ku tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. Jenari anak beru kami, i bas kami la payo, i bas kekurangen kami, enda ula sangkut-sangkut ukurndu. Bage min kalimbubu kami ndai, bage min pengelakoken kalimbubu kami atendu, ntah la bagi ukurndu kal i bas kami ngepkep-ngepkep kam, bas kami engkelengi kam. Enda labo ikarusken kami. Saja ngenca nguda, ngudasa, metua enggo mulai-mulai kolihen, lanai angkana. Jadi ngarap maklum kam. Ajar-ajarindu kami, segelah ula kami tulpak, ula kami malu, i bas kami ndahiken dahin kami enda. Pengarapen kami pe, i bas dahin si bagenda rupana, jenda nari kari ku lebe banci kita radu ras arih-arih umat si mehuli guna pedalan utang adat si terulin pagin. Enda me kata kami, mejuah-juah kam, berita si mehulilah babandu i tengah-tengah kuta enda nari. Si la mehuli tadingkenndu i los enda, sehat kam kerina, jumpa kam rejeki, sangap kam kerina. Bujur, Tuhan si masu-masu kita. Sinuraya, kam lebe ngerintisa dalan e. Cimbangndu bana e, cimbangndu. Ja cimbangndu ndai, cimbangndu. Kemberahen tambar malem. Oh, elah, kemberahen pencawan, kemberahen pencawan, ia depan. Lo dalih, lapir dulu, labo dalih, ya. Ia ula ndekah-ndekah. Kam depan. Masuk kam. Tommy. Iya. Iya, bage me terusenna. Ikutkenndu kam kerina sukut Pencawan mergana ikutenna. La ketadingen sukut sepemeren, separibanen, sepengalon, sepengalon tukur. Reh kita kerina ku jabu kalimbubuta, si ngaloken ulu emas, e mekap sukut Sinuraya mergana, terus kita ku jabu puang ni puangta, si ngaloken bere-bere i bas jabu sukut Sinuraya mergana. Enggo dage ndam kepe nanamna kalimbubu, enggo kal ben wari tandai. I ja i bas wari si sendah radu kita ertoto, i bas ndungi perjabun bere-bere anakndu, Pencawan ras beru Karo e. Enggo dage ndam kepe nanamna kalimbubu, sukut Sinuraya mergana. Sangaplah kam ngampuken anak si enggo mbelin, beru Sinuraya e ku tengah jabundu, serasi sekula kam ngampusa. Maka dage ndam pagi, oh nande bapa, kalimbubu Sinuraya mergana, ajar-ajarindu kal pagi dirindu, engkelengi kalimbubunta si ngalo bere-bere, e mekap Sembiring ikutenna. Maka bagena kal sangap kam encari kalimbubu kami Karo mergana. Sukut si la erpilih kal kam karina, sangap kam kerina encari nande bapa, Dibata si masu-masu. Enggo melala kam bere Dibatalah pagi ersemulih man bandu, i bas kam notokenca bere-berendu sangap encari, serasi sekula i bas perjabunna. E maka ertoto anak berundu sukut Sinuraya, man kam kalimbubu Sembiring mergana. Ertambah-tambahna rejekindu mama mami impal, Dibata si masu-masu kam sada jabu, kalimbubu terus ku puang. Maka bage man kam karina sukut Pencawan, si la erpilih karina. Sukut sepemeren sepengalon tukur karina, rikut ras teman meriah nande bapa, kam karina sukut Tambar Malem. Adi kutatap ndai nari buyakku Tomi, kam nge pagi ganti bapanta. Engkelengi kalimbubuta Sinuraya mergana, terus ku puang karina, Om Buyak, sangap kerina kita encari. Ia, ai matawari tanggoben, man bandu sebaten kami, patamken gendangndu, patam ratoh ban gelah ngasak kami sekali nari, sukut Pencawan mergana, reh ku jabu kalimbubu kami, sukut Sinuraya mergana, terus ku kalimbubu kami, puang kami, si ngaloken bere-bere, Sembiring mergana. Ula kam lis tading-tading, mari! Sukut Sembiring mergana si la erpilih, ikutenna kam Pencawan, ngapit kam sipemeren, siparibanen, sepengalon tukur, si bereken kinihamaten sekali nari kalimbubuta, gelah ngatakensa, notokensa, wari mejile, seh sura-sura, ganti utang, jadi indo. Amin. Masuk. Iya, nande Karo. Si enggo beru Karo, masuk. Nande Karo, si enggo beru Karo. Hei. siap, belum siap. Marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana pada kesempatan ini kepada Bapak Tommy Suhendra, selamat bahagia, Pak. Saya sebagai protokol akan memandu acara ini. Ya, nanti acara yang pertama, kata sambutan dari Ibu Yayasan. Ya, Ibu Yayasan, kemudian acara yang kedua dari Ibu atau Bapak Kepala Sekolah, kemudian acara yang ketiga dari mewakili guru, nanti saya serahkan kepada Wakasek. Wakasek kurikulum kepada Ibu Sherly. Nah, itu nanti mewakili dari kami rekan-rekan guru. Acara yang pertama, dipersilahkan dengan segala hormat kepada Ibu Yayasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Saya mewakili dari Bapak Ibu Guru Yayasan Pendidikan Airlangga, Pak Tommy, mengucapkan selamat atas pelaksanaan resepsi Pak Tommy juga istri. Saya juga nggak bisa berpesan banyak ya, Pak. Cuman doa dan harapan kami semoga ke depannya Bapak dan keluarga sehat-sehat dan murah rezeki. Ya, mungkin itu aja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, karena berkat limpahan rahmat-Nya kita bisa berkumpul di Jambur yang berbahagia ini dalam acara jalankan peradaten teman kita, sahabat kita, rekan kerja kita, dan adik saya juga, Tommy Suhendra. Yang saya hormati Ibu Yayasan, Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu guru yang hadir di sini, dan yang kami sayangi anak didik kami juga yang hadir di sini, dan yang kami hormati kedua mempelai dan keluarga besar Pencawan mergana. Di sini kami keluarga besar Yayasan Pendidikan Airlangga mengucapkan selamat buat Pak Tommy beserta istri dan juga keluarga besar atas selesainya peradaten di dalam adat Karo. Mudah-mudahan di sini dengan selesainya acara peradaten ini bertambah-tambahlah kebahagiaan dalam rumah tangga, bertambah-tambah rezeki, bertambah-tambah kesehatan buat Pak Tommy, keluarga besar, dan anak-anak. Begitu juga ke depannya dalam pendidikan anak-anak bisa menjadi anak yang berguna, anak yang membanggakan orang tua, berguna bagi agama, nusa, dan bangsa. Di sini mungkin kami keluarga besar Airlangga banyak kekurangan dalam hadir tadi, mungkin banyak tingkah laku atau yang duduk sila yang tidak berkenan di hati keluarga besar di sini. Kami juga mohon maaf. Mudah-mudahan dengan pertemuan ini bertambah eratlah kekeluargaan kita di Yayasan Pendidikan Airlangga ini. Dan sekali lagi doa kami selamat bahagia buat adik kami Tommy, juga buat Bibi. Sehat-sehat kam, Bi, panjang umurndu, murah rejeki, seh kerina sura-sura si nisuraken. Mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan. Bujur mejuah-juah kita kerina. Selamat sore dan salam sejahtera bagi kita semua. Pertama-tama puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, karena hingga hari ini, hingga saat ini kita masih diberi kesehatan sehingga kita dapat berhadir di Jambur ini untuk mengucapkan rasa bahagia kita terhadap pelaksanaan dungi adat dari teman kita, sahabat kita, Pak Tommy Suhendra, S.Pd. Yang saya hormati Ibu Yayasan, Ibu Kepala Sekolah, para Dewan Guru, anak-anak Bapak yang Bapak sayangi, dan yang saya hormati terkhusus buat keluarga besar Pak Tommy dan keluarga. Saya mewakili Saya cuman bisa mengucapkan selamat ndungi adat buat Pak Tommy, sahabat kami, teman kami, adik saya juga, ya. Mudah-mudahan dengan lepasnya tanggung jawab dari orang tua untuk pelaksanaan ndungi adat ini, Pak Tommy beserta istri tetap dapat berbakti kepada orang tuanya. Karena apa yang dilakukan hari ini adalah jerih payah dari orang tua sehingga bisa terlaksana dengan baik. Murah rejeki tadi sudah disampaikan oleh Bu Kepsek. Yang jelas kami doakan juga nambah anaknya karena belum ada anak perempuan, ya. Tapi ibunya kami harapkan tetap satu. Itu artinya kami di sini memohon doa supaya satu untuk selamanya, anak boleh nambah, tapi istri nggak boleh nambah. Jadilah kepala keluarga yang terbaik buat anak-anak dan istri, karena apapun ceritanya, kepala keluarga sebagai contoh dari anak dan istri kita. Hanya itu mungkin ucapan dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari rekan guru-guru, ya, Pak Tom. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Kita masih dapat berkumpul di tempat ini dalam acara pelaksanaan ndungi adat kerja Wakasek kesiswaan, ya, Pak Tommy. Yang saya hormati Ibu Yayasan, yang saya hormati Ibu Kepala Sekolah, Bapak Kepala Sekolah, dan semua rekan-rekan guru, dan yang saya banggakan siswa-siswi SMK, SMP Airlangga. Di sini saya berbicara sebagai teman Pak Tommy, ya. Saya mengenal Pak Tommy itu mulai dari SMP, ya, kita satu alumni dari SMP Negeri 1 Sei Bingei, kita sama bersekolah. Kita satu kelas. Kemudian di SMA juga kita satu kelas. Di SMA Negeri 1 Sei Bingei. Dan di gereja juga kita satu gereja. Dan di tempat bekerja kita juga satu tempat bekerja. Nah, tentu di sini sedikit banyaknya kita sudah saling mengenal, begitu ya, Pak Tom. Nah, saya yakin Pak Tommy sebagai orang tua, sebagai pemimpin keluarga, bisa memberikan yang lebih baik lagi begitu kepada keluarga. Nah, saat ini adalah hari yang sangat berbahagia sama Pak Tommy, mungkin sudah mempersiapkan dari jauh-jauh hari untuk pelaksanaan ini. Nah, mungkin tadi sudah banyak yang disampaikan dari keluarga, dari anak beru, dari kalimbubu, dari semua keluarga. Nah, dari yang disampaikannya itu, kalau itu pun tidak bisa diingat banyak, paling tidak, ya, 50% diingat. Ya, yang disampaikan oleh keluarga tadi semua. Nah, itu jadi motivasi. Itu jadi motivasi untuk membangun keluarga. Nah, itu dari saya. Mudah-mudahan Pak Tommy beserta bibi, keluarga semua, bibi tambah sehat, tambah murah rezeki, Pak Tommy juga semakin hari semakin bahagia dengan keluarga. Ya, ini saja yang dapat saya tambahkan. Atau ada lagi Bapak Ibu yang mau menambahkan? Tidak ada? Ya, kami, ini saja yang dapat kami sampaikan. Pertama-tama puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Tuhan atas kasih karunia-Nya masih dikasih kesempatan untuk kita berkumpul di sini, untuk bersama-sama berbahagia. Saya lihat sampai jam 5. Ya, terima kasih. Demikian, selesai. Terima kasih. Ya, siap ini kita acara foto bersama ya. Foto dulu baru joget ya. Oh, kalau gitu kita joget dulu. Iya, joget dulu baru penyerahan, baru kita berfoto ya. Foto nanti kita di atas. Ya, kalau gitu, kalau kita joget, langsung ambil aja posisi. Ya. Iya, boleh. Nanti kalau ada yang mau nyanyi, ya nyanyi aja. Ya, boleh. Cik, bicara bage si ban gua kin kak ndu Pak Guru. Gua apa, Pak? Adi Pak Guru me labo ndauh-ndauh rumahndu kari berngi mulihken ka kam ku jenda, ise kari ngelandekisa gendang e. Binje namukur paling 10 menit nyampe. Kisik nari aja, Bang, kisik, Bang. Anak beru lenga ka panggongna nina. Sada lagu saja kena. Oe, oe, sada lagu saja, ya. Ban gendangna, kai ban laguna ya, katakan judulna. Kai ban Ibu Ega, Ibu Ega pecile sorana. Pak Guru e kerina ras Ibu Guru e ya. Lang dendu anak beru e enggo latih, latih. Asa. Oe, oe. Ras kita rende si duai, si duai. Apai atendu si ngasak pengantin kami persilahkan. Ayo anak sekolah. Pak gurunya dilandeki, landeki ya masuk. Mejuah-juah kita karina, Bapak Guru ras Ibu Guru. La ketadingen anak sekolah SMP Erlangga, sehat-sehat kal kam karina, Pak Guru karina. Ula banger-banger, sehlah sura-sura, Dibata si masu-masu. Bagenda kita pulung, pulung metunggung, dungi adat tambar malem beru Karo. Si kitik tengah, lampas kam mbelin, nangtang kerina si rogana. Jenda nari ku pudi sangap kal kerina encari, sehat-sehat kita karina. Nampe rejeki dage, kinimalemen ate, nese mesui ate, ras nipi gulut bage. E maka ngayun tendinta, jujuri Dibata, berena. Lenga ka kap je penganten ndai pal, sangana ka poto engkap bade. Oh, ia kita sendalanen kerina, bage pe biak senina si Langkat enda, kam senina kami. Lanai je. Ise? Jadi, enggo me lanjut saja kalimbubunta. Sangana poto kalimbubunta. Bage, lo dale. Oh, bage. Ia, bujur perlebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, seh i bas karaben wari enda, banci denga kita pulung i bas ingan enda. Silih kami, bage pe ras turangku kami. I bas wari enda enggo ka banci idungi kerna utang peradaten i bas perjabunndu. Jadi enda pe sada keriahen ukur man kami anak berundu. Bage pe mami, selamat i bas enggo ka dung kerna peradaten silih kami, impal kami. Jadi ersehatna kam mami, gelahna banci kam jadi penggurun kami, bere-berendu. Tole pe man silih kami. Ya, jadi endam kami anak berundu. I ja ndube i bas kam ndungi peradaten. Mungkin pe ntah melala kekurangen kami anak berundu. Mungkin pe la bagi ukurndu, ntah pe kekurangen-kekurangen si melala ibahan kami. Enda labo kerna karus kami, kalimbubu kami. Saja ngenca bage-bage denga kin keningkasupen kami anak berundu. Makana ning kami bage man anak beru kalimbubu kami, ajar-ajarindu kami anak berundu. Gelahna lit ka pagi dahin-dahin si bagenda rupana, erbeluhna kami numpak-numpak kam kalimbubu kami. Jadi bas kekurangen kami enda pe mindo maap kami. Mungkin, ya, ntah bage min ndai ban silih e, bage ban bere-bere kami atendu, tapi la bage ban kami. Bage malim, kalimbubu kami, i bas kekurangen kami, mindo maap kami. Saja ngenca bagi katangku ndai, em kam terbeluh kalimbubu kami, gelahna i bas wari ku lebe enda, erbeluhna ka kami ngogop-ngogop kam kerina kalimbubu kami. Tole pe man silih kami, Tomi. I bas wari enda enggo ka idungi kerna utang peradaten perjabunndu. Jadi harapen kami makana enggo dung utang peradaten enda, ersehatna kam, erlancarna rejekindu, seh pagi kai si isurakenndu. Bage me kuakap basi kata si banci ibelasken kami, bujur ras mejuah-juah. Lebe bibi kami. Si nihormati kami, kam kalimbubu kami, ras Jadi selamat ning kami. Tuhan. Si nehami kami kam kalimbubu kami Pencawan mergana. Selamat impal, i bas kam ndungi utang peradaten, enda me si nampasna, enda me si melawenna. Mungkin tentu kam la tandaindu aku, aku pe la kutandai kam. Bage pe mami, langa kita pernah jumpa. Aku enda nandeku, enda nari nca beru Pencawan si meliasna adi Tanah Karo, enda me nandeku. Aku anakna sintua, em gelah tehndu mami. Saja nari ngenca nandangi kam kerina kalimbubu kami Pencawan mergana, kam impal kerina kam, kam kalak termormor. La piga raja Tanah Karo, kam salah sadana Raja Pencawan. Ula pe kitikndu bandu impal. Kai pe pendahinndu ertoto kami pasu-pasu Dibata. Raja kam. Sebab maka bage ningku, megogo ate kami anak berundu. Kuakap nge adi gundari adalah kusilap, adi enggo dungi utang peradatenndu impal, 112 rumah tangga ngata kam Pencawan mergana seluruh dunia. Seluruh dunia kataku impal. 112 rumah tangga ngenca kam. Jadi adi kitik kam, kecuali terlebih kam raja, sikeleng-kelengen kam kerina. E maka bage me impal, adi enggo denga uting peradaten, ntah lit pe tenah kami, Tanah Perbesi nari, lagi kam sempat duana sekalak kam ku jah. Bage pe nandangi kam mami, sehat kam mami, terus ku lebe wari enda, i ja denga impal kami, langa jumpa tena ngena. E maka ertoto kami kerina anak berundu mami, sehat kam, genduari nari terus ku lebe wari. Em aku beluh ngerana, ia, apa nagi si nambahisa, ndi bayang. Pajek tedis kami jenda anak berundu, em si Gugong nari bage pe si rah jahe. Pengarapen kami lebe nandangi kam teman kami sada dalinen si taneh jahe enda, meriah tuhu ukur kami, i ja bas wari enda gua kam gigih ngarak-ngarak kalimbubunta kita ras-ras. Ntah lit pagi dahin-dahinndu, sungkun pagi kalimbubunta, gelah banci ka kita pulung i tengah-tengah kita sada dalanen ning kami man kam kerina si jahe enda. Jadi bagem ning kami lebe man kam eda kami, ruh kam nangkeng eda, sidungi utang adat permenndu ndai, sidahi kalimbubunta, puangndu Sinuraya nindu man kami lebe pertama, berkat kam ras permen kami enda ku Perbesi. Sidahi kalimbubunta puang kami Sinuraya, ersada arihta eda. Je maka berkat kam pepiga-piga mingguken ruh teman kami ras kam sembuyak. Sidahi kalimbubunta, jem siban pengesahen permen kami, Cika beru Sinuraya, bebere Kembaren kempu Sebayang. Seh bah wari enda arihana, sidungi utang adat nandangi sangkepta nggeluh, perdalinenna kerna erdalan alu mehuli. Pengarapen kami lebe nandangi kam eda kami. Ja tuhu-tuhu asa gegeh sidalankenndu tadingken turang kami kam, enggo mbelin permen kami. Tuhu-tuhu eda, bas wari enda idah buahna, pulung sangkepta nggeluh. E maka pengarapen kami sehat kam, gelah ja pagi erjabu permen kami si nguda, ruh sehatna ka kam, ruh teremna ka kita pulung. Bagem pengarapen kami nandangi kam eda kami beru Karo. Bagem permen kami, Tomi, dungi sekali enda utang adatndu nakku, tuhu-tuhu meriah ukurta. Bage kata kami ndai, adi nandangi kami, kami anak berundu, asal perkuankenndu, enggo jadi ate kami. E maka ning kami usur man kam kerina permen kami lanai piga je eda kami. Kam me gundari generasi penerus nandangi kami. Sebabna adi kira-kira piga-piga nari kami pe bibindu piga-piga nari ka si enggo berumur. Tading me permen kami turangndu pagi ngarak-ngarak kam kerina. Erlajar nakku. Pasti beken gegeh Tuhan, la lit bene jelma si ndahi adat. Seh asa gundari bibik. Lako kal lit la kudahi nandangi sangkep si seh kate. Pengarapenku nandangi kam. Kai dahin si dahikenndu, pindo gegeh man Tuhan. Gelah bas berena gegeh e, tading lit pasu-pasu e, ertenah sangkepta nggeluh, ngasup kam dahisa, tersekolahkenndu ka pagi kempu. Bage pengarapen kami, nandangi kam pe permen kami beru Sinuraya. E maka ning kami, adi enggo mekapndu permen kami enda beru Sinuraya, pengarapen kami, kami tading ras puang kami Perbesi, kalimbubunta Sinuraya. Ula bandu curna gelar Dibata, anakku, cidahkenlah si mehulina. Serilah idahndu uga ede ras mamandu. Kam daningen enggo jumpa rimpal. Maka pengarapen kami, enggo terbeluh kam duana nandangi sangkepta nggeluh. Adi ceda kenca antara man kalimbubunta puang kami Sinuraya, otomatis kerina ras ede sirang maka banci. E maka bage me ning kami man kam permen kami Tomi. Man kam permen kami beru Pincawan. Ja permen bas wari enda ndai enggo meriah siakap. Pengarapen kami ersada kam lebe khususna lah kuban ningku. Gundari lebe kam enggo empat tambah lima. Cidahken kekelengen nandangi ede enda. Uga ia ngakap kam kerina ndube berkat bapandu. Asal ngerana saja, telepon saja, enggo tambar nandangi umur si enggo lanjut. Em pengarapen kami nandangi kam ras anak kami Simbolon. Jadi bagem ning kami man kam permen kami, kai pendahinndu sukses kam, bas kesuksesenndu e teralokenndu, ertenah ka pagi kami kerina anak berundu Gugong nari, adi la kam banci duana sekalak, adi la ga sekalak, ih, lesndu lagi ata jumpa meje. Bagem ning kami nandangi kam. Permen kami si enggo berumur. Adi dah kami memang masa-masa gundari enda anak merbanca orang tua lampas ngadap man Tuhan. Erkite-kiteken situasi doni, tapi dah kami kam. Pengarapen kami nandangi kam. Ku depan enda, ninlah teman si cocok kapndu, jenari cocok kapndu e. Nin kai ia ulaken bage perahu tobe, langa pe benaken enggo kam atorne. Eda kam, keberaten ka kami beru Pincawan. Bagem ning kami nandangi kam, permen kami. Ertoto kami man Tuhan, ja ku lebe wari enda jumpa temanndu nggeluh, lang pengarapen kami buatndu ka anak kalimbubu kami puang Sinuraya ndai. Bagem ning kami, gelah enggo tambah-tambah je beru Sinuraya. Bagem eda sehat kam, bas kesehatenndu e, ngasup kam ngadep-ngadep kerina anak, terus pe kempu. Adina emas merungatakenca, sangap nggeluh cawar metua. Idahndu anakndu ras kempundu nina. Enda ninta man Tuhan ngataken bujur kita. Man kam kerina permen kami ning kami. Jenda anakku, idah kami piga nari ngenca je kemerahenndu. Kuakap adi bage kami dahi-dahi.